kodwa umuntu ohlangene noYesu kodwa ubomi bakhe bushiyeke busafana. Umuntu kuKristu uphila ubomi obutsha obusentandweni kaThixo esincedwa nguMoya Ongcwele ukuveza loo ntando. Sonke siyahlabelela sine-keyboard sithi sisindisiwe kodwa xa ujonga ngemehlo asisindiswa nasonke. Le movement ke izolanda abantu kuloo ntlungu. Hallelujah. Amen. Verse 25. Ngoko ke musani ukuba seqoka. Musani ukuba seqoka. Elo makathethe inyaniso nowabo. Cela ibambe le ndawo. Imbulela abazalwane nebulela namabandla kaThixo bubuxoki. Ababuxoki buzindidi ababizelwe kushumayeleni bathi kufanele babakhuze abantu bangabakhuzi, which means basebuxokini ekushumayeleni. Apha iveza abazalwane bencokola. Akukho nto echitha amabandla njengobuxoki babazalwane bencokola. Le nto yokuxoka evelayo ikwi-nature yangoku bengekakhona. Ithi mangabikho sabakho umzalwane oxokayo. Umzalwane makathethe inyaniso omnye nomnye. Hallelujah. Ubuxoki abanye baxoka sele uhamba naye wena mhlawumbe uhamba ngemoto undawoni athi sendiphumile kanti uphume komini. Lalikholwa lixoke wena uyaqala uyamala i-distance fanele basefikile akaveli kodwa wazi iqhelisa uxoka. Iwethi bembi akeze enkonzweni yabuza umfundisi njengomolusi thena ungezange enkonzweni seqale xoka. Uyabona le nto uxoki imbi kuxokiswe nomuntu kaThixo ngoba abazi ukuthi xa bethetha nesixaka sikaThixo lo muntu uthetha noThixo ngoba isixaka simele uThixo. Kunabantu abagudi kule nto yoxoka akwakhela istori ngoku. Mbona uyaxoka nje kunokudala sesilibele. Sanuba saxoka. Elowo nalowo makathethe inyaniso. Funda. Kuba sonke singamalungu omzimba kaKristu. Lo muntu ucinga umkhathalelanga kube ngumzalwane lilungu lakho eli njengoba sonke sibizwa ngebandla. Hallelujah. Omnye ulilungu lomnye. Siyadingana. Lo muntu umxokisayo ngomso lo uzophindwa expecta kwakhe. Ithi masingabi sachitha ixesha lethu sixoka. Baninzi abantu abasindisiweyo abanqandwa ngapha nangapha ebuxokini. Abanye baxoka ko-WhatsApp, abanye baxoka ko-Facebook, bayaxoka.
Ubuxoki ke yenye into ekhankanywe encwadi esithile into ukuthi umuntu obuthandayo ubuxoki, thanda ummamela ubuxoki nobenzayo ithakazuye ezweni. Ixoki le quality yoxoka kininzi apha ke kubantu ababhinqileyo. Kuba ungutata u-street kwenziwe into ongayifuni lapha, umama sexoke ekhavela abantwana ukuze ungangxoli, ukhavela abantwana yena azifake ezongweni. Sanuba saxoka abazalwane bale mihla lento ibangela bohlulwe kukuhlambulula into abakugcwele ubuxoki ngaphakathi. Uma uyohlambulula awukwazi uhlambulula ngendlela eyiyo ungekafikeleli ekuqondeni inyaniso yesi siphoso sakho. Abanye bathi beyohlambulula into abangentoba ubona uyoqhayisa nje into abangabantu bahawe yena, into abangabantu bayebesekoneni kangakanani uyoqhayisa ngaloo nto, into yoba nawe ungumfundisi wena okanye lo muntu unantselo lomzalwane obona eli hlazo lalo mzalwane funeke ukhona awushema ebefanele. Lo muntu lona uzophinda angene kuyo lento nangomso ngoba ukuhlambulula kwakhe kunoxoka. Uma ngabantu bawuhlambulula ukuzikhomba ngomnwenqo ebomini bayo lento ephila phakuwe. Abazalwana abaninzi noba sishumayela intshumayelo zomoya abangenwa ngumoya ngoba ngaphakathi enhliziyweni kuphila ubuxoki, and ubuxoki buyimbewu kamtyholi. Ngoba umtyholi ithi iBhayibhile unguyise wamaxoki. Ngamanye amagama bonke abaxokayo izoko bekwilist ethile yobu-devil worshiper ngandlela thizeni. Ngoba when it comes ekuthini uSathane uzochitha ibandla akasebenzi ngamagqwirha kuphela umtshayelo kuphela. Abanye ungena kubo nge-weakness ngakumbi leyo xoka. Nikhona? Amen. iBhayibhile iya-emphasize musana ukuba saxoka omnye thetha inyani. iBhayibhile isifundisile ngenyani, inyani iyakhulula. Noba inyani ngangathi kushiya elihlazweni kangakanani kodwa kushiya une-freedom. Onke amaxoki nazama ukukhava ubuye amanyala ububi, haleluya, ubumenemene, zonke ezo zinto ebezama ukukhava ngobuxoki ungene kufeni day by day. Nikhona bazalwane? Amen. Musana basaxoka funda. Verse 26. Xa nicaphukile umsindo wawunganiqoqediseli esonweni. Okwesibili kunesikhathi sokuba uyaqaphuka noma uqathuliswa yini. Ithi kodwa umsindo, mzalwane, umsindo wakho umzalwane mawungakulidisheli esonweni ngoba umsindo yenye into ekuthiwa masizeke kade yona. Ngoba umsindo dangerous. Uyenyeyendo uyabona umuntu xa nomsindo nje umuntu xa nomsindo uba kwimeko yongathi uncwilile. Yolento umuntu xa nomsindo aqala athethele phezulu kodwa ulapha kufutshane naye. Ngoba umsindo masowufikile uyaphuma kuwe kuphile wona. Ngamanye amagama idimoni ekuthiwa umsindo. Andi maninzi kukambalwa okanye andikezwa umuntu owenze into eyenza ngomsindo kungafuneka ayocela uxolo ugqiba kwakho banomsindo. Amen. Amen. Ithi ke ngoku xa unomsindo zicontrol njengoba iBhayibhile isithi zekani kade umsindo. iBhayibhile ke kule ndawo uyaphinda yaveza ukuba nomsindo kuyi-choice. Amen. Uba nomsindo cela siphinde uba nomsindo kuyi-choice. Ya kukhona into enongakwenza nje iqhaphukisa ungaqhapuki. Ngiyabonga.
ibe yona ikukhubekisa kodwa ungathini ungaqaphuki ngebo. Now umsindo lelinye lesango uSathana angena ngalo xa ezoqweqwedisa umzalwane. Bonke ke abantu abalawulwe ngumsindo. Umsindo uyiwenza show Sathana uthatha ngomsindo ayokubeka kwimeko oyothi sowucinga ukuya kufune kwambi bangelide. Ndikhuluma nawe nje kunabantu abathi benomsindo bathetha bavala amasango. Wathi sele gqibile uba nomsindo xa kufuneke kuyele kulanto ayithandayo azikhuphe kuyo ngomsindo akasakwazi ukubuya ngoba xa unomsindo uyakontroleka ngumtholi. Ebazalwaneni ufuneke ubulale isango lomsindo. Ndithetha nawe nje khona umnye utata womzalwane. Haleluya. Ibuhlungu kodwa sithetha ngayo lento. Enza kuyizuyibona. Ukhona umnye utata wayenomsindo esindisiwe. Ngizoyibeka nje ngoba ngendlela yayo umnina wakhe wayeseGauteng kwacaba khona ontente elalini ngoba manje beyongena pha wayotha kabafuni pha onontente kanti bafunwa ngumama lo apha ngoba manje beyapha kuye wasuke ephethe insimbi le ironing board umzalwane wafika pha kwamemnyango waphumana yonke indoda elapha mayiphuma wathi oqala xa ephuma umbetha wafuduka imehlo laphuma waqolota wabelinde wesibini umbetha naye wesibini ebunzi naye lo wesibini wawenhla kokuhlandi kanti omnyuwe ngapha kwegate uthe kuthiwa mpampa lona kwabe kubona kasaphakama ubethwe ngumzalwane osele yeke nezinyanya wabe uyasweleka lona uthe kusothuka lonto kubizwa abantu ba uswelekile lo muntu ubethwe ngulotata ufela pheyadini kokwabo aba babuya beza kwesisikhuzo bakhubeka komnyapha egatini oswelekileyo naye ubabethe kayi-1 kwanyanzeleka yothothoza 15 years ngenxa yomsindo. Engumzalwane njalo seluphelile umsindo. Owesibini lapha eDikeni lo mzalwane ubuya ezongcwaba usuka eKapa uyongcwaba eDikeni uyafika phayana kukhutywala kokwabo kunotata ozela pha akathambe lo tata uthetha ke ngokuthatha lo tata umkhupha ngendlovu yangena uba mangaphume kanti lo tata uyiqhelile le nto kozela. Amen. So yena ke ngoku uyikhupha ngendlovu yangena lo tata suka ke ngoku umuntu ozekwe kuthiwa khawuhambe uyolala uyeke lo tata ke ngoku uyawangathi ahamba waphinde wabuya lo uzothatha amanzi uzohlamba xa fika lo tata selapha umkhupha ngendlovu yangena uthathwa ngumamakhe umbetha nge-ayini lesixhosa wambetha wamboqoza le nto ngomsindo wathatha ibhoso elikuthundu etafuleni umamakhe umbetha nge-ayini wahlaba umamakhe wasweleka wathe ezongcwaba wayolala ejele waphelelwa ngumsebenzi umamakhe wasweleka wemke emhlabeni. Balizigaleko zabazalwane ngezinto abazibonileyo ezibenza imisindo kodwa ekugqibeleni zibashiya bekwindawo abangathanda ukuba kuyo umsindo. Babazalwane kunabantu haleluya esehlukene nabo ngenxa yemsindo. Ungabuzi friendship kabamzalwane ubani nomzalwane ubani yahlukaniswa intoni ungabaliselwa ngomsindo bakaphukisana ngento ethile bathetha amagama ndifuna ukubona kanti wena uyinyoka kuthethelwa namagama omnye abambe esifubeni sethi inyoka ngoku kuwe athi wena uziboni kwehlukwane omnye nesilonda sobitshomi yami ithende ndinyoka umzalwane wami uthende inyoka kube kuyohlukwana umsindo. Ndithetha nawe nje kunabantu abakwiposition abangazithandi ngenxa yomsindo abanye into abazenze emakhaya nabazithethe emakhaya
akanalo nsindiso ngenxa yomsindo. Noma ngokwezama usivesi bawusindisiwe kokwabo kuthiwa asiboni kwansindiso. Asiyazi nento ayiyele enkonzweni lo muntu. Indlela akwada ngayo ekhayeni umsindo wakhe umlidishele bubini. Ungavumi umsindo ukufake phi ebubini. Funda tata iphindele na umsindo. Xa nicaphukile umsindo mawunganiqoqediseli esonweni. Umsindo xa ufikile kuwe uyakuqweqwedisa andukusesonweni. Ngoba singabazalwane funeka siphumelele sono. So umsindo wafika kuwe ukusesonweni. Sininzi into ezicaphukisayo. Senzeka yonke imini. Into ezinjani? Senzeka nini? Yonke imini. Efuna ungacaphukanga. Uyabona befundisi nje masingabefundisi. Isho sonqola mawunqola ungumfundisi ngola intentionally. Not ulawulwa ngumsindo. Ukhona omnye umfundisi wayengimemile ngapha engqeleni. Wacaba into ukuthi unewari bangabantu ebiza speaker ngoku abazalwane bafika late. Ngoku khona inkonzo yethu ufuna uyiqala ishumayele before anike. Washumayela namvethetha phayana ngaphambili. Wangcola engcolisa abazalwane. Wathi bazalwane sekumke nalo myalezo. Ngoba mengcola ungcola ngenhliziyo akangcoli nje ngoba ngabantu ethini ekenika abazalwane. Ebakhuza abazalwane. Angcole kude kuphume haleluya nento ayinikiweyo. Umsindo umthethise namagama ekuthi selegqibile ukushumayela segqibile ungcola kube nzima ukuthi ashumayele. Ngoba mawungcola ungumfundisi funeke ulungiselele ukuthi kwenzeke kakuhle ulungise okulungisayo ungatsali mistakes esidlule. Amen. Bonakale ngoku uyapika mpela ukhupha amagama. Amen. Ngole nto bangabana kulungele nto futhi ugqithe kuloo nto khona. Ungaqweqwediselwa phi esonweni. Ifana nasebazali abantwana. Into bangabana umntwana kumxele into bangabana uthetha amagama amabi. Uthethe into bazalwane amagama amabi. Abantwana bakho babiza ngoba sizinja uyinja wena awubhadlanga wena uligeza wena unanqondo. Ezonto zinjalo ungcolisa umntanakho. Uyayazi umntanakho angakuphendule kule nto nje kweyiwani. Leyo bangabana uthi wena uyinja akakuphendule yona andithi uzalwa ngwalo mntana. Nikhona abazalwane? Amen. Awuphendule nje lo mntana. Kulento kuba umntana bevumelekile baphendule umzali. Njengoba ngabana uthi uyinja. Amen. Yes, Jesus. Abuza omnye nabona omnye umntana emane sithi ndiyabonga. Le umntana ke sithi awubhadlanga umntana lo kethi ndiyabonga. Umzali umangasekela ubonga ntona umntana. Xa mbuzo ubonga ntona uthi hayi kaloku ndizalwa nguwe yonke le nto uyithethayo uthi ukuthi uyandibonga njengayo ngoba kaloku ndiyenziwe nguwe into endiyiyo. Umzali uyothuka ngoba endujikelwa ngamagama akhe. Uthi ke ngomzali kelwayo ke ngokulwela iposition kodwa sekulate. Uyabuza ukuthi ndiyinja nami ke ngoku. Uthi ndiyinja nami ke ngoku. So kodwa xa ujonga iqale kuye kodwa umntana kanalo ilungelo lokuba ngabantu umzali ambuyisele ngento more especially mekholo. Njengoba kungavumelekile sinabantu abatsha abaphendula abazali. Sinabantu abatsha enkonzweni bathetha nomfundisi baze bavove. Abanye benza inhloni. Abazali babo bangaphezulu nakuthi. Uthetha na kanjani xa thetha nomzali kodwa xa thetha nami ngumfundisi akanayo into ethi
umfundisi ngenye imini xa nombulise meno tata xa nibamba umfundisi ngezandla zozibini ndize ndivove, that is good. Can beva abanye xa beshumayela izinto ubone into yokuba ngabana uyayimosha kwayena kwale ntshumayelo yakhe. Ntoba ngabana uyogobela umfundisi enkonzweni ungekagobi kokweni. Right le nto ayithethayo. Ku-right ukugobela umfundisi. Kodwa masikhuthaze uba hamba ugoba napha kwenu. Asizuthi ngoba engagobi kokwabo sithi mangagobi kumfundisi. Amen. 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 So umsindo mawungakuqweqwedisisa mfowethu. Xa nicaphukile umsindo mawunganiqweqwediseli esonweni. Futhi malingade litshone ilanga linomsindo. Malingade litshone ilanga uqumbi. Malingade litshone. Hayi ke leni demon ke iyazenzela lapha emitshatweni. Le uqumbi. Amen. Wethuna nawuxola ngithetha kwasha. Le demon ziyaqhuma apha emitshatweni. Awukakuve ke abantu abatshatile xa belawula le demon umsindo. Xa benansi bethukana nangenhloko, bethukana ngenyawo. Yonke le nto. Emveni koko xa omnye phindisa abazalwane bathukana ngeBhayibhile. Utsho ngenyawo enkulu ngathi nguGoliath. Uyayivaleka kuthethwa uthuka umzalwane osizwe. Nomnye nawe ekhangela omnye wayewrong eBhayibhileni uthuka omnye. Sebuyaqunjelwana endlini. Bekholwa abantu. Uyabona bazalwane emtshatweni ngicela nje sithi amen. Amen. Uyabona emtshatweni ndithetha nabasizwe. Emtshatweni wenu nisindisiwe nobabini. Nisindisekile ngoba unzima umtshato. Ningangena emtshatweni nibabini kanti omnye akekho kwinjongo yani bazalwane umtshato. Ngoba kukhona abantu abafuna iceremony yomtshato bengayifuni marriage. Imarriage ke ngoku kulapho kusisimilo somnye nomnye besakhana. Kulapho ke ngoku imitshato neyabazalwane nabo bahamba bayome ekhoti beqhawula ntoni imitshato besindisiwe. Kungoba omnye ubhizi uyawumela umtshato, omnye yonke imihlohlelo blame momnye. Amen. Uyayivalela? Omnye wathi xa fumana umtshato yangathi uzokondliwa kanye kuzovula ithuba lobateketiswe. Kanti emtshatweni kuzosetyenzwa nakweyabangakholwayo. Ngoba xa utshate nalo mntu ekule level fanele ufika kwakho abe ngcono. Loo nto ke niyayenzana loo nto. Okwesibini uqoba ikharektha yakowenu nomnye aqobe yakowabo kuphile yalapho. Niqoba nenkolo zakuma wenu kuphile le nifunayo. Inkolo. Amen. Amen. Masenisekelwe zisiseko zenkolweni zingekhe nahluka. Unless benzokwenza umzekelo kanjani. Amen. Ngicela nize nothukasha babani. Isana. Ngicela niphakamise isitulo nobabili. So not kan baba isitulo siwani ngesandla siwani. No baba isandla siwani baba phakamise lenze ngento ngokwani. Siyeka ngesinye isandla. Siyasibona isitulo baba masayeke. Niyabona babenze kanjani? Umtshato ke ilento ilapha phakathi iphethwe ngutata nomama. Yeka noba simbethile. Yabona kwenzeka lo. Ngoba lo endaweni yophakamisa lo mtshato
uyekele kulona uyabona lona ngokutshijana nawe uzoduwe baphele bengenantoni bengenamtshato. Imitshato yabantu abasindisiweyo iqhawuka olhlobo and i-foundation nguSathane esebenzisa ii-character ezithile. Amen. Amen. Kwenzeke lento ndithethayo nakwabasindisiweyo kulixanduva bazalwane ukuphakamisa ntoni, and kungenzeka umboniswe nguThixo hlala phantsi ungenzeka umboniswe nguThixo ibe nguye ngqo, kodwa lo muntu omboniswe nguThixo akekho well trained ngento yokuba uye entwenini. Athi sefikile phayana yena ubona uba ufuneka ekhutshiwe, yena ufuneka into yoba iveki neveki ethengelwe ilophu yenkonzweni, funeka yena okokoko enzelwe izinto phofu yena kenzeli into. Amen. Ngoba mawutshatile ukholwa kunezinto ekufanele into yoba mna ndizikhombe ndizenzelwe ngunkosikazi wami. Naye kwela cala ujonge zakhe asixaxamisani, kodwa sivumela uYesu oluthando asipha amandla asivulele namathuba. Kodwa eyona nto ekufuneka siyijongile singabazalwane nguSathane, ngoba uSathana uyazazi zonke into ezibaluleke kuNkulunkulu, kodwa apho ndikhoyo ndikhona ndikule mpeko yokuxoka. Amen. Uyabona ndiqhubeka kule ndawo mtshato, uyabona xa ngabani umuntu otshate naye engenwa nguSathana ngendaba yakho, uma unobuxoko obuphila kuye bukamtyholi, ndimosha ubeka ifowuni yam ndiyindoda nanko sekubaleke yakulaa fowuni kuba sinomthetho oba ayiphathe ifowuni yomnye ngomnye, uyandilinda ndiphume abaleke ayoyijonga ngoba kunobuxoko obuphila kuye, into yoba ikhona into eyenziwa ngulo mntu xa ephumile ephethwe bubuxoki bukamtyholi. Omnye umbone silwa kanti unento exokiswa ngumtyholi, mesele kuxokisa kumtyholi ukafike nangamaphupha. Emtshatweni umuntu ongumthandazo wokuqala njengoba ndile ndoda ekholwayo ongumthandazo expectekileyo kum unkosikazi fanele kunqenqeza phambili kwabo bathandaza, not ehleli nje uyandirhorhela. Umfazi okholwayo ake njalo uthandaza ngento zonke. Hallelujah. Amen. Nendoda ekholwayo nayo. Amen. Amen. Ayimthatha umkayo kumaphutha wakhe nakwizinto angaziqondanga. Hallelujah. Komfundisa zona. Hallelujah. Uthetha amagama anjani amabi. Uyayizwa lento? Kodwa fanele umxelele uyaphazama njengoba naye nalo audacity. Kodwa zonke zonto zenziwa kungasekelezwanga ebuxokini. Uzawuva ke zininzi into kubhalwa eBhayibhile ba okwesibili zingasekelezwanga nakwindelelo nasekugezeni. Amen. Amen. Hallelujah. Andithi ndiyadlula kule ndawo mtshato nebonyani bam. Andithi indawo omtshato lena omnye kuthiwa makathathe omnye kuthiwa makathini makathobeke. So ayithetha into yoba ngabantu baxa ngabantu ungumama unento ondibona uba ndiyaphazama kuyo uzixelele ngendlela engathobekanga. Loo nyani yakho le izawujikela. Ngoba uyothi usandixelela loo nyani wakho mani bendikubuza ngembeko le. Uba umthetho lo wakhona ndithotyelwa nini? Nothi ngoba ndiyivanga le nto lena ngoku sendidlulile ndikule. Amen. Amen.
ukhona amen. Amen. Sona kulona haleluya naye funeka nami ndithande. Okay, uthando ka sithethi ngalento yokuba ngabantu bayonke imihla ndokutyisa kwawimpi ndokutyisa kwalento. Hey! Hayibo. Funeka ndibanjwe ukuba yes. Siyasenathi siyakwazi ujolo. Uyabona? Kunezinto esithi njengoba sikhona masiye kule ndawo lena yoba xa ugqiba otshata kuthiwa you may kiss your bride. Yayibona? Noko xa sisinisiwe hayi ningahagana not uphuzana. Xa kushunyayelwa ivangeli elililo elipheleleyo. Anditshatiswa ke ngumfundisi welinye ibandla. Umuntu omhlophe. Hayi ke. Yaqonda into ukuthi ke no pushing. Kwathethwa zonke izinto afunga sagqiba. Lamfundisi wathi Xaba kangaka mina. Wathi evala incwadi zawathi you may kiss your bride. Daba ngathi one big jab. No baba, you may kiss your bride. Phindwe ndayenza apha. Ndasuka ndibaleka ndayotshayiseka lapha kulo mama. Ndathi ndibuya umvo wathi no. Ayiyo. Qala phansi. Ulapho ke abantu abatsha abanye babeguqe ngamadolo befoto umfundisi exakwe yinto osuka apho yiyona piki eyayixhonywa ngabantu abatsha